Tuaj txog rau npuab tes no, txog rau nram npuab tes no kho siab tshaj li. Lawv tab tom ua tsev zom pes zaws li os, nyob rau ntawm npuab tes ntawm no na. Ua cov tsev siab tiag tiag li, ua ob peb xab no peb xab rau puag saum ntuj xwb. Lawv mas ua tsev ntau tiag tiag li, lawv tab tom pib ua tsev zom zaws yom. Ua tsev zom zaws ces tsis paub tias xyov tias yog xyoo twg thiaj tiav li na. Rau rau siab pab nyiaj, thaum twg lawv ua tiav no ces tuaj nce lawv cov tsev siab siab no ib zaug na. Nyob rau ntawm npuab tes ntawm no ces lawv tab tom ua tsev zom zaws yom. Nyob rau sab no los ua tsev, nyob rau sab puab kuv no los ua tsev tab sis lawv muab thaiv tag lawm yom, lawv ua muab cov niag no cov nteev no coj los thaiv tag. No ces ncauj ke rov qab mus rau nram Ua Dum Xais na, kho siab tiag tiag li os. Ntuj mas xwm, huab mas kaj nrig xwb. Tuaj txog rau teb chaws no mas ntuj pam av ntau dhau li, thiab kev mas phem tiag tiag li, tuaj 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 mob plab sawv hliav tag li, caij tsheb xwb tsis kav mas mob plab sawv hliav tag. Ua yog ntuj mas kaj nrig xwb kho siab zim xwb. Lawv tab tom ua tsev zom zaws yom. Sab no ces lawv thaiv tag ces tsis pom na, pom rau sab xis tom no xwb yom. Sab xis tom no ces lawv ua tsev zom zaws thiab ua cov tsev siab siab. Nyob rau sab no los lawv kuj ua tsev thiab yom. Cov tsev siab puag saum sis lawv muab thaiv tag. Tej roob tej hav no ces lawv muab khawb tag li na. Lawv yuav muab khawb ua tsev los ua dab tsi tsis paub li. Loj loj dav dav puag sab ntuj tim, puag rau sab ntuj tim no xwb. Rau pem no ces rau pem npua tes na. Pam av mas ncho lug npaum li nej pom no xwb, tuaj txog tej no ces tsis yog kho siab thiab tsis yog kho ntsws, yog tias yuav mob ntsws li xwb, pam av ntau tiag tiag li. Pam av ces ncho lug npaum li nej pom no xwb na, tuaj rau puag nrad tuaj na. No ces yog tag mus rau nram Ua Dum Xais os, pam av mas ncho tiag tiag li. No kuv caij tsheb cav tuaj ces kuv ces ho ho pam av yuav ua mob li lawm sub. Tsheb mas coob tiag tiag li. Tsheb mas ntau li ntau xwb, tej no nrad mas yog tsheb li tsheb xwb. Tom no los tsheb tsheb xwb. Qhov no yog tog mus rau nram Ua Dum Xais na. Lub caij no ces tsheb tawm tas ib co yom, tsis muaj tsheb. Lub caij no ces tsheb tawm tas ib co ces tsis tshua muaj tsheb coob na. Li ntawd xwb os.